Hi, this is VIP Machines Engineer Adi Narayanan. இப்போ நம்ம VIP Machines பாத்தீங்க அப்படினா அடுத்த ரொம்ப ஸ்பெஷல் மிஷின் நீங்க பார்க்க போற மிஷின். அப்படி என்ன மிஷின் பாத்தீங்கன்னா ஜூஸ் பேக்கிங் மிஷின். இப்போ இந்த ஜூஸ் பேக்கிங் மிஷின் பாத்தீங்க அப்படினா ஆல்ரெடி நம்ம வந்து நிறைய வீடியோஸ் வந்து செஞ்சிருக்கோம். அதாவது நம்ம YouTube பேஜ்ல செக் பண்ணி பாருங்க. இப்போ இந்த மிஷின்ல வேற என்ன ஸ்பெஷல் அப்படினு எடுத்துட்டீங்கன்னா பொதுவா ஜூஸ் பேக்கிங் மிஷின் பாத்தீங்க அப்படினா ஒரு 20 ml, 30 ml, 40 ml இந்த மாதிரி எல்லாமே பாத்தீங்கன்னா 3 சைட் சீலிங் இருக்கும். அதாவது ஒரு பாக்கெட்ல சைடுல சீல் பண்ணி நம்ம வந்து நிறைய மிஷின் கொடுத்துருக்கோம். ஆனா இந்த மிஷின் பார்த்தீங்கன்னா ரொம்ப ஸ்பெஷல். அப்படி என்னன்னு பார்த்தீங்கன்னா பாக்கெட்டோடைய சென்டர் சீல் ஆகியிருக்கும். அதுவும் ஒரு 20 ml முதல் முறையாக சென்டர் சீலிங் மிஷின் நம்ம வந்து செஞ்சு கொடுத்துருக்கோம். ஏன் தமிழ்நாட்டிலே இந்தியாவிலே முதல் முறையாக சென்டர் சீலிங், அதுவும் ஜூஸ் பேக்கிங் மிஷினுக்காக. இப்போ இந்த சென்டர் சீலிங்கில் ஏன் ரொம்ப குறிப்பாக சென்டர் சீல் சொல்கிறோம் அப்படின்னு பார்த்தீங்க அப்படின்னா ஜூஸ், அதாவது லிக்விட் ஐட்டம், பேஸ்ட் ஐட்டத்துக்கு எல்லாமே 3 சைடு கொடுக்குறவங்க மத்தியில் இதே மாதிரி லிக்விடுக்கு சென்டர் சீல் கொடுக்க முடியும், அதுவும் லீக்கேஜ் இல்லாமல் கொடுக்க முடியும். அதுக்கு ஒரு மிகப்பெரிய உதாரணம் இப்போ நீங்கள் பார்த்துட்டு இருக்கிற இந்த மிஷின். இப்போ இந்த மிஷினோட பேர் என்ன அப்படின்னு பார்த்தீங்கன்னா மெக்கானிக்கல் மாடல் நிமேட்டிக் சீலிங் மிஷின். இப்போ இந்த மிஷினோட ரொம்ப ஸ்பெஷல் என்ன அப்படின்னு எடுத்தீங்கன்னா நீங்கள் ஒரு நாளைக்கு 1 லட்சம், 2 லட்சம், 5 லட்சம், 10 லட்சம் இந்த மாதிரி எவ்வளோ நம்பர் ஆஃப் பேக்கெட் ஓட்டினாலும் ஒரு பேக்கெட் கூட லீக்கேஜ் வராதுங்க. திரும்பவும் சொல்கிறேன், ஒரு பேக்கெட் கூட லீக்கேஜ் வராது. அந்த அளவுக்கு தரமாக சீல் பண்ணுற மாதிரி நம்ம மிஷின் மேக் பண்ணி கொடுக்குறோம். இப்போ இந்த மிஷின் எப்படி ரன் ஆகுதுன்னு சொல்லிட்டு இந்த வீடியோ ஃபுல்லாக நம்ம கிளியராக பார்க்கலாம். வாங்க வீடியோக்குள்ள. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages. A vacant, modern kingdom for the taking. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up